Nanapod ko mga kabukid, nanapod tay bagong vlogs mga kabukid. Mao na ni akong kuan ra mga kabukid nang gitawag nato og loy-a mga kabukid. Pero lahi ni sa loy-a bukid kabukid ha, dili tuloy ang parihas atong ginaluto sa karinderya, lahi ni sa kabukid. Gitawag ni siya og kuan kabukid loyang dilaw. Ayan. Parang saging mga kabukid. Pero ano na sa kabukid? Loyang dilaw. Yan mga kabukid. Masarap 'yun. Masarap na sa kabukid. Maraming benepisyo yung ang ating makukuha sa loyang dilaw mga kabukid. Ayan, maganda yung dahon niya mga kabukid. Fresh na fresh mga kabukid, kay bagong dilig. Sana all bagong dilig. Ayan kabukid. Yan. Yan, bagong tubo yan kabukid. Fresh na fresh. Bagong dilig, sana all. Ayan kabukid oh. Yan, tabang taba. Mas matabang taba yung ating loyang dilaw mga kabukid. Ayan yung mga kabukid o baling mga 4 o 5 yung kapuno yung mga kabukid. Ayan, fresh na fresh mga kabukid. Sana all fresh.